Tá fáilte roimh ar fad agus neart ábhar le lé agan inniu agus tá asar an gúilte ar fad I mo hananta agus neart le rág I táim cinnte faoin táchan so mar sin chur bháisih agus go mé na cétá caint aine hiarán seantaid go chiaadh maidin na ghaire agus clíanana I bhíonán. Agus láithreach bon mar a déir teidir na srathe seo ar thuairis.caí plémuid an ábhar na díospóireachta seo tá leabchéimeacht táchan na Eorpa bhóta táhachtach. A bhfuil sé táhachtach nó cintar táhacht a bhain leis dar libh sa Bhruseil agus a Strasbourg ar thaobh amháin agus a Worcester an taobh agus mar a bhreanaí an daoine ar an bhóta seo dar ire má hílann sibh gur bhótáil chuig go faoin géad thart an méid sin sa táchan dearnach má hílann sibh go mraham go leor daoine go se táhachtach cén fá agus conas. Cé a gur a tasú. Well, capim se gur brehannas ar a céaddal sios ar an list animnachaí atá rót ar na persan agus deis cicahúirt an réaltas nó suncahúirt an réasúra nó an dárad beidir ach sin am an hain. Ach an meascon phobal tá agad ní bhreaning siad ar a gcuichéan na linne ar a seoirí. Tá be siad de breanúar féchant a bhfuil bailach ar bith go nneam seo leas dómh héin. Agus don chuid is mó anín daoine go bhfuil an éfacht ag an Eorpa ar halbhéocht mar hampla ar forbert struchtúr réit agus bórí móra agus loi lábheile chun siad an ar an Eorpa maidir leis an cóíoch. Agus rialacha ar siad atá a tromaíocht go háirí a ferméirí ó anhaigh le caitheamh nús ar an Eorpa ar an ábhar sin. Ach ar nó níon é bhána tá sé sin de tarlúis tarlú ar fud Eorpa. Tá bhí sin sílam go bhfuil táhacht le seo mar gur bhfuil sé táhachtach go mé goth na héad le clás in san Bhruseil. Agus go mé deist ag an bobal nuair atá siad ag cancleis na daoine atá a géirí a bhfuil chun na Bhruseile chun na ceistena seo a phlé. Inis tá agan go bliain siad rud eile freisin. Tá agan mar hampla nuair a hagan daoine ag an doras gur minic nach níontar difriochttar atá seacha an fórla chunde agus an bhean atá a ré mar eisiir ópach. Ach ag an amchéanna tapíon daoine inis a gcónaí nuair a hagad sé ag an bolaíocht. Agus sílam dá bhrí sin go gahamid a bheith dáíre faoi daoine cumasacha a chur amach chun na Bhruseile chun ámá a chuir in úr. Bhíl mé rá go darlíonn sin mar sin a gcónaí ach bearcameach sin mar sin. Creitim se go fáilí dinta gan léanta agan mar stát nó mar beidir go raibh an réaltas ag an hábhacht bóta seo. Mar tá 7 go rachtaíocht na tíide inis hosins san Bhruseil. Agus tá mud a breanúir an Bhruseil óní 16 ar a 8 chéad táchan níor a cantarí a bhartheach donta sí agus agad galmééis agad agus is go Albert Reynolds agus an 7 milliún chuirse agus siúlam chaanta bhí an na gúna Eorpa. Seach sa bheit carta daoine carta hí fostaíochta carta sóisialta nó rudí seo ar fad atá díalta ag an Eorpa agus ar bhealach orintí chur a bhaim ar an tír seo agus drogal ar lelia ghlacha leis. Is céimar rinne irisóirí fáilí? Ní mar irisóirí mar an stát freisin ach níor míníomh a díomh go siléir cén ról at Parliament Eorpa. Ní an tá agin sin, ní annach clós córa sna chéad lehinntaí ach tá cóchtaí na Parliament a méadú go réidir chéile agus inis mar hampla is rudbeg ní bháine. Tá cócht ag go Parliament bhí seo a úsáid ar Uachtarán Comisiún. So sa rucht in bhfuil cuasaí na Eorpa faoi láthair agus an Ucrainimid tá tarlús na ná éidir an chaintear fada dhéanann Ursula von der Leyen atá tharbheith polúil. Tá deis má hagan na grúpaí cuí le chéile in sa Parliament chuir na haid. Mar is iarthar córéití bhíonn sa chúpla nach chun rinos. Agus níl sé sin go bhíú go chuoine deirtar ó ní chufar de le neodrocht. Ní bhí nítar. Ceir de chéalainn na rudí seo ar fad agus cena nuances a bhaine leis. Agus tá na hiidir seoí
agus na Palatorí, agus go divan na dtíine héins chuna Eorpa, fád go fáíoch agus chu cimtach céimse. Chéanna tá bhót ar tíhótáil gan chéadúir a dáchan Eorpach. Cinsart duine nó cinsart iarthóra hastímuid heola. Well, sílam go me se betir ní seach ar bhile ach tuis go simó go man na cuasaí políocht a seo sílan gur éisceacht mé as me lúnsa agus marrá go bhirte go táfáilí deanta ar techan se agus ar álas a más an fábail faoin chucht agus na cuchtaí ag an intas arpa ha mahan seo. So dúsa mar rinne áta mé gur go mé daine an a tá sásta gréú de réir nuirí tá me sé gur anna níl an go si cansta lá arthirí an mai canna curve in art mar hapla gur bolscraach na poblíachta ag an dheanú ar san híon ach daine tá sásta obair dheanú ar an talú tá a go tá sásta go isteach agus go gréú bartar ar bríthir deanta acu mar hapla gréúach inéan freisin níl siad nach hol siad go ddíra sa mar hapla ggó siad fermóir me hapla talán arthirí an bhí dísreachtan sin ar upfront le Kitty Hannon ar me gancar agus bhí coppla arth an a bhí a cant ar son na bhémóid mar hapla a bhí iné rudí a bhhairtí anú maidir le cuasaí timpachta so tá si cant dá hiú a méiltá agat so sin rud a bhilm cycle agus ní an go daine agad bomanta ach ní an go glár ála sem muhinn sin faoi na cuachtaí atá ag an intas orpach ach caiim mar an uair seo agus tá an go seo a chéadháta ach bhí me gona chuil súlar chusaí na há agus sílam ggó sim níos ná riú ag móide agus na daine aga ins méid teag tarlú go háirthe sílam ggóil mar chéis na Palestine agus sin gomór me an fábail tá agam sigur sin beir an chéadrad ar on na Hanamrica atá lé ag daine me isa. mí hástal le dearcha an éanta Eorpa ar chósit na Palestine. Gidíir agus cineal an méid sé deanta go dtí seo agus ráte ag ars le von der Leyen like te siise in é chat amach go hénta láidir ar son Israel agus tá nach fihe fin géad sílam den arm cinál armlón agus ar ag golga Israel so te butcher éis sagm sa alána go inta mí hasaf fi sin so sé cynal súir sin agus pléhí mu just stoithe an chodéile den cinál den seminar na cuachtaí eile atá ag an intas orpach mar hapla in America. Sé an Johnharhánis mó ag an Parliament ar cuasaí in America ag obair le cinneol an dail ná na réaltais áitiúla náisiúnta so tá daine inta cinneol burtha agus fásach faoin méid sé tarlún sin so tá lán airde am léana sílam air sin agus darna é Brexit de Brexit tarlú lán á si daine air cuasaí orpa go bhí so sin gur amínta táhachtach é agus go bheici muid beir dí smó ceachtamach Malone sé chat amach le votal an éir seo nar ar víú. Well is deasan rud é ulta an tíhile an teran sé an nach éirenach bhfuil vóta acu a bhhuiile na sacrathe rinneú níl mór an dascéalt a bhaint le Brexit sin canháin. Chutá chu é arcasa? Ein tíim le marin goméidir ghfuil fáí déanta gon ó héamh an tatar sin na hort a gine ghfuil tácht a bhaint leis an rud se mar fé mar bhí marin ará tá rud anna bhanús go sethe ó heh lí na tíre seo, bar níl cead goin lí a hort seach sa tíir seo má hagann sé lechar lí na hort. So níadfá héanach goil tácht a buint leis an dáchan seo. Ach sto an beidir chail goil chuid an lucht ar an déhheile antas héin, má láran tú le daine hail deirdiis le tá go daine cecho táchtach tá obair tarsúlagan is cecho más támid na ba chéna an stálan ghfuil ceist an bhanús chum féin áhars ar chuoine faoine chéan rathí atá déantas. Luach an son Ursula von der Leyen agus gur iarthóir córéite go bheithí ach más cíineh rifan dáchan gábhíil san éideag bhí Ursula von der Leyen a bhí gealta mar uachtarán an gomisiún nach Manfred Weber. Agus tógach an choras sin is teach chun choras an phríomhíar a thóra sé bhí gceist leis nach gníorfaí réhré gníocht na grúpaí agsúlas Parliament réhré é an rámhah acu agus sa plí sin gomach buint éigent ag na bhótóirí le céamhach mar uachtarán. So an duine chur an EPP chun cín
ní Ursula von der Leyen bhí ann agus nuair bhí vótaí istigh tháinig ceannairí na Máilstát le chéile agus rána siad Ursula von der Leyen. So is stoilm go bhíon daoine sinna cool méála rudí mar sin. Chuir tíireach faoi van der Leyen agus lui cléanana dearchar chóir agus dearcha léalta sé ar chóirsin na Palestíine. Ar bhaileh gombeach van der Leyen ina I gceanna sa rís treis an táchain seo nóair a bhearlah den éigen eile agus cin fá. Is stoilm cuoine chail híos ag láirnan ar thosnaigh an trasna bhí sport gon tús choilis tra bhí marí ná chumá agus ag an am sin bhí an ghofar chuoine sa tómar sin fin méid bhí rá Gur fúsa. Fuméin raibh an ghofarm stoch go raibh. An rud is mó nach cin ní armsa faoi Ursula von der Leyen faoi láthair ná chun a chumar an scéal a go bhfuil si dírig an candas na grúpaí is man grúp is mór ar nete yes a bheile chun a chinú go méid dó an bótaí go héin. So bhfuil tú a bhábhar nó nach bhfuil? Ben áras me mar sin. Bhí bhain seo bhábhar agus an rion chum atá cúd bliana dúcha agus sílam go dhéanamh sé maithas gon íhá atá ag an intasórpach dáach duine nua I gceist as seo amach. Níle marrá go méidir nach chun grúpa céanna thugadís man bratha sé sin go thomláin ar cépaí mé Agus an fá? Well, sílam go mógóir mar an rud a hála leis an Palestín agus an chuí ar well thug sí faoi chótúntaach agus leabhar sí amach gan labhairt le héine eile faoi rud ré. Ní dólam beidir gur bannaí bhfuil an cumasintí carcolóra ina ceanara ach le bheith de cheanara amach ní mórdaid daoine a thuirt leat agus san chátáirí sin ní dólam gur thug sí duna lé. Chéanna sílim bhfuil is an cin dearcha bheith agus ar van der Leyen. Well, níl me se go mé ar páir an ancar cenneal an Jackúteig Tromlan cenneal an G-spóideteig tardaí thar trampolóir me más méidcrúpa hían níl siad sásta leihí. Agus an Jackach eile atá go freisin an cenneal méadú seo an chant cabbé tar bhéadú dhéanú ar watcher an inta seorpaí siad an gháil luch all mór ag watcher na hairan le neodracht na siire sin bhí séir tú cant choléohaidens fi sira an rud a chuine an doin saoil sin a séchan ní cheú cogaí agus cheú arm agus siad an aglar bhí ní muidir an trá an bhil van der Leyen gurí an intasárpaí a bhrú agus an rhetoric French ag techt ó pachtaí Dallas a an híon a néir tá canúgéine áithe ggóil siad a gurí ggóil sa trá sin so ní bhainte ácha sin agus mar leutí freisin le ceannaí ceartla is stainless some Jerry and agus go motion to goal file mion na cléanú na ddíortha a leg agus feisrí a leg sa Parliament so me can you leithre agus chamór se jantaki. Right, well, ní chuir me ceist soáí mar bhe se chom agus doró nóidir agus ar a gcuilta agus a TG car. Ach, bhil am ddíach tamla chaú breanú gominn ar na trí tácheantar Eorpacha agus breanú dír mu dart sa breanúir ar le lí áitirá tá cheirithíoch an amí léanaú ar an lean amach an tácheantar hir an cáh goin glas an cín ar gachtain an bouta déarnach Francis Gerald winnig gael nach mé se an bouta se Barry Andrews in a fáde tá agus Claire Daly an neusblach an uair dhéarnach leis bart an bouta se. What about some Margot to Tal Francis Gerald gas to the healing school follow this she Regina Doherty probably mar irhor ik fin gael Shanador as kon in me a vile chasse da gadale a gorle canter in a goal a doorskut flaklie ear at a real fish ach Níle segam if de héanhfuil nachna or if de dó ní málinn sa tíir se gonáí dí ó háilchantar go dulchantar agus ó fost go post hís abras a fiide a dionant sin a vín a mí a parachute an parach. Freisin hí wins conspóte a baint leis an convention ránachán hí Joseph Madigan animnici a gan recht agus hí an Chandler Barry Ward a héin cín so Tá me cheapan nach
tráid fan bhil tá cé fan géad aontaithe fear gan níad thir an bbáta se rud a chélinns go méid sin níos dachar acab. Tá mis sé heap go bíon ceist mhór in san tácheantar seo ná cé cháidir le átííana go linn hen féin, mar cé go bhfuil siad stoppaí a gáú an ggóil an takecht a leidú in na pobbrehannaí tá siochan an go hen féin. Bhí lá tabbaisteach sin féin chublion noch an na táchan orpacha agus ásúla. Ní dólam gur féidir ará nach mu séchan ag léon báil an bhí siochanna ce hána agus siochan revision ag 840 milliún me an sneir táisiúna fetir orpacha bheith acu le réintá blianta inis. Mar deim si cheist an sin cé dhéanas áit go léon báilan. Bhí an tá chléir déalaí an tam deire gur chréochna so sa trí déanam mar sin bótach an cíinear in báilan. Dan sich an cíine a an bhela agus tá heap go mis sin cinúnach go an bhirtáin sin a bheits chatasa ar géad chuúda chumáile sin tan dára hir a sin féin abáta seo chuineos bótaí le tuairca le báilan. Buna gannne seaamh Claire Daly agus an Nord Stream faoin Uachtarán goáide agus faoin. Well aspatáíochtta nórá féchtan ní cór go be beáir túsáid a thuirta hiochan dar leis an Uachtarán seachas chu an aile rúise sin dochartí. Rint ach tá leor Nedum Claire Daly má éan tú de fuórchúiseach leis agus darma dhéine an gléana agus ce gohfuilcléman san náisiúnta ina haid. Gúil sé go bhíon go leor go chéalacha go ag fin rudí seo. Gúil sin am sí agus brenne ní aontaí an chorbe le bheith chutáhálacha breise leis an rúis an dhéine as a compán hain. Chan orh bhaon sin ar bhn éantais agus go brochfuil mar sin bhn Entus ag san níl mólig an entus na gobar go go sig achtercha per se is pillar a ban gan ente se, níl róla go hí brachticht an níl an armgus mar. So dé doch réante níle sam sin sin. Ach tá mé chiaappa goil an neide den is munfortige idir an net lé agus an net jeist go mé brandwer sechannig fi fá sechannig fin goil. Sechannig sin féin, is course ní mór Mauro an tamzeide for Barry Andrews an Carol sechannig seach. Ré ní reide leis ní caige. Sechan sin a dhéana tí gur an na cansannig fi bheit émacht chu dála chéile. An si cheappa go méid cé an cofmúil cé go bhfuil a ríist bhóta le fada ag na glasaí. Cé le éon nó riar dá an nach leibre Smith go más na pop ach sí scrapa an bhóta dum sin net sich lé bog ar lehétí an riir dan agus chéar an cof agus ben bhóta sin Skype má vín se róscapi. Bei dine hís fuoin gargus cúgáát agus ní ven sé an andom. Agus cé gohfuil me heb an náftas agus an talca lean an glasach le an tú a mugan M50. I dó gohfuil se choláidir me le clíag ní riamh mar is ní chun se as nach an cap choir leteach go bháil mór, mar tá bosan Jacob agus luas bud nachholige go le. Ní chun se as gohainte le clíach an nach le bhfuil túnaach nó lehharú legat. má lachmuid leis go mééis siochannig féna fáil siochannig finna gail siochannig sin féin é bheits chearú siochan. Bei Claire Daly cure an cof agus déach má dhélim tú gan na poblbrehanna agus tá sem an dí nachta sin an hóisiilt a déidir an bhir an bheith in san nascán Mary agus a freisin mar is duine deisfeach go maithe is canúir maithe agus thugad sé bhí marine chu Alright, in tuair mé gin den fu seán nach muidir ra. Ach muidir ra. Gotíon mar deirt tá is cúis orsta agus á sé chéana bhfuil bhóta agus mar tuis go ben chéadhóta agus go meich gur áspéis an héine ach mar dearan gur hanig muid tro tuisgurt sláán ón bhreatamach bhealach amháin si go mé an bhóta Eorpach agaí a gcónaí. Cecha tábhata agus atá sé tá sé seo cinál carnaí ach maga mé mar altach mar éannach goin an bhóta agat anún gacha hála ón táchan dearnach. Well ríhabhta agus mar dúir sé is airnach me sé on le hanne eile an san áin agus sé Harbh butr na smuine muid mór ar anis mar ggóil se agin ach man mé se agin do sin de friúil agus sé cos leis an hanna bhí an fáinne uachtar an na hair an ruí mar sin tá sé fearhaut a go mu san áú agus tían na rudí seo le a bhéim airhair tuirt cé a go íchanis igenítas ábach ar na sé chudain an nachhil tá cúpig de láidir agus sin agus na féisií hetir anis i gan pobl seachtain tá cúpt allhar acu ar
gotí hardwaid beir le cuasaí an na teáin go fáil. Tá go talán cansin é teach níos le coppla seaachtain nuas faoin airad an Americí teach fríd an bratain isteach go dtíine sé chundé agus sios hiag na sé chundé is fé agus tá daoine agus fetrí nar hil me sé riú a bheith a bhaach le teir an chruí a si teach amach ar a gná expectú faoin ná beir bhí ráte saháin ní fiarú ar agró in ar né hían anca ní ar ddír hían nach mé na sé chundé san áonn sin agus gur com sa teach fuin de mé teir an chruíán so tá sé cinenne goir daine anna deirech mar hapla berí cána dúirt gur chóir gomeach séád. Níos binne agus níos smóá dhéanana ar gine tachttartóir an deisteach. Is bheith go leir daine státe deirech ní bhaine se ní mu ghlacha leis teran ní mu ghlacha chuine le cadisteach cad chéan thuirta gatain heachtarteach agus cin do réid sechaí anra. Well an dachar bhein a go mé defriochtta anú idir mána agus maine an tá go go defra anú idir rinéid teach fríd ná agus tá méarcha hían agus teach go glódaín in tuisgurt tá an airad sin fallingthe ag muir tuisgurt agus buir deisgurt le héir ceol ascailte stéchanach ceol cóna sahanne a bhaintteach agus ané an aine se le rátamachta si an go sé amadeach fad agus an rire ceol leithleach go muig úsid chu an láchtar grúpa eile agus an úsid le teáin chur an physical chur ar an ean seo agus tá me an tuam go gruthad sé fáigen agus go garthaid sé ceol tús le haine a rééis tuisgur. Well, Jackreachta tá anas dóchan an na daoine deirtarling atá teachtasteachan is fón breatan. Well sin trí chóras nuair a hagan siad go bhar a clia, agus nuair a hagan mna bhfuil a good gingerí acu. Ní réon chúsin sin ar chearttaí do chur arás, ach ní cáil go níonpíide sin ar an teorn. No congra an teorn. No congra an teorn. Is féidir a dhéanamh san áitimid. Steach ar chair mar sin an rud a hálaí tásan siad isteach a go háirithe go carhhail a lia agus sin siad áisíntacht tá bunithe le déile le agus becheart go áisíntacht sin an obair sin i dhéanamh. Níorcheart go meach se a dhéanamh bheith na gádaí teorn nó an eice. Gif go rachmidrá go dtíana an tácheantar fearspéis mas máile tennis agus omíocht agus ní chaantar í an fáidir atá. Láirtíre an tíorthar agus an tuisgurt réad McGuinness a bhádhan céin an óíarnach as tufar a géad chóirmh a chu náin a commissioner an Orbach níte se an bouta se Matt Carthy háin féin ar tá Christmas Manus mar anadéisteach an áit ó ina le Lucan Flanagan agus Maria Walsh when go ráhíchan ag finna goil an óíarnach agus a bouta se. Well, sin an cheist táíre tá trúr iarthóraigh féna fáil in éirí seo berteigh fin na bhéile ríist mar bhí an uorhearri tá mín Flanagan a seasa a ríist ar nóid agus tá Chris McManus a seasa a ríist ach tá Michelle Gildrew takeí ar teorn an le seasa a éidir leis de hin féin. In is sin deachreachta eicimsa acusam ná bhfuil an bheirt acu in san tíre chéanana agus níle neithna chéanana ar cheachtar acu in san lehas go dtíbh nó níos fuidir ó thuí ná lehas gon tálaach allmhór seo ina bhfuil cuaig le dhéag. Tá daoine a bhíonna fáil imneoch go bhfuil trú an seo daoine sa choshainte in is mé go bhfuil trúr iarthóir acu siad gur dearmad é sin ach nílim se mepaí a gin armad sin sílam go méidir go bhfuil an rud cheachtaíontí acu agus go méid siad an bhóta thuirló ó na cantracha éagsúla. Mun na maríonn siad de chéile faoin an canta a roinnt. An dhéanaan tenas dochar go minic. A déanann sé dochar amanta freisin gin agus ní bheithlíonú ar amach gur bééis sin atá gceist an seo. Tanas dúsáma bhí tanas idir Cowan agus Chambers mar goú tesin go besin an dunas táchtaí an trúr acu agus an sin bhí chola a job léanaí an teach atarrán nach bhfuil tesin go fáil chumar féine ó báirrtaigh ach feicimiid ceirfaoin éidir sé sin amach. In sin a bhína gaal ar nóid tá Maria Walsh
nus fórsist na bhóta maith ó mar rid na gine san nuair dearnach agus táú an agus fórsid an darna séchan an sin. An éirí seo caitheadh sí héan an obair a dhéanamh ach deartarlam ghfuil an obair déantaí ar an dalas. Agus ghfuil sí ghfuil sí chalát. tá sí sí chalát. agus tuigeann sí íbá. Bhfuil is agad nuair a hen sí ar an telefís tá choí deara go agus seaasa sí amach tá an rud agus tá na rudí seo táhachtach inis ó híh díospóireachtaí. Tá sé sin cho táhachtach leis an méidir deras túr nach mór. In sin ní na carbrí níl cleiste agan wathe na meán well na man tradiisiúnta ar énos, cé bíad faoin na meán hóisiilta tá sí ar na meán hóisiilta cap golóir. Ach deartar gúil sé déana rééisúnta má freisin. Ní sin a feicáil mór an nóla chluisteáil mór an snaáin go dtí seo. Nuair na man Bhfuil sí an chéitlik fan gael. sí ar chuile chóirteile. An sílam ar nói má tá tú géirí ar an céchlí níomh siad. Sílam gohfuil ming fleanigan cinnte a ríist. Go mé siochan bháin cinnte ag féin na fáil, sílam go mé siochan bháin ag fin na gael. Agus an sin an dáthíochan eile Well séchan breis an freisin agus tá se bhí ceapar an nóir dearnach tá cúgur an írí seo agus tugann sin siochan breise cena cinn féin na fáil nó fin na gael an írí seo. Agus an sin is ceist a mé sin féin an nám an bhóta dóhan bhóta chuir lo leis an siochan sin. Cefa dhéon ar éile Peadar Tóibín mar hampa. Well, déanaí Peadar Tóibín sin déanaí sé go hanha ach ní dólam go dóci sé siochan agus go dtíobhann ní dólam leis sé nach cheidir ag sílam go ruirt sé go bhfuil sé á úsáid leis le Ivan Farty a chur chun tosaigh. Ach milli sé bhóta hin féin rint, milli sé bhóta Peter Casey a rinne go hanha an nóir dearnach. Agus sílam dábhrí sin go mé muidir fannacht do bhád leis an ganar tá. Well éon an seo cheapan nar a chuimíonn tú ar an bhóta miltenach a fuair Peter Casey sa tá an uachtaránachta ráhhéile a hochtéag fe trí faoin géir sílam an bhóta amlán. Go meach seans aige. Ní dólam ghfuil seans dá leid aige. Sílam an duine eile béidir a bhés san nóíocht ná Ciarán Maloney a bhí mar choleach jagan héin in RT trá agus atá seasamh éan neamhsplach. Tá neomar céir an NTS Tá an NTS. Tá Bert Waters seasamh, tá Jerry Waters agus John Waters seasamh. Tá an list a chomhaga go mé déimiid a córa bhar fetí lá ach ag an láhheile sílam go mé sé sin chóscapi go mé anéfacht aige ar cécocha tríd ag an deir. Right. Agus bheith trú agam do rinne bheith chun chláir a láthir chláir táchan a láthir í a róna níl seantra bheith sílam go dáfart in ar bheith an chiad lá an chóirih. Béidir im le lí béidir mar duman si bí chéad chuú dionanta go bon saharna agus just fógrín se deúda. an deachgad chun dágus a tríú cuairh nachfuil cead é ógartí Níl chead ógus fáid a ser san dún. Os kaint ar chláir táchan a táid agus ina dhé ach rihré fáilte rá chuidóir agus bhí bhíon chlár a chuidóir ar aus ach ó de chamchúirt agus an na chláir tá deanta agus a bhhaín raíon gaaltachtús ar TG ceair faoin táchan do bhhaid faoin bhána chobal. Wad níos nu simach go bus na táchan ásúla cé bfuir dachar a chóir benar daine nach bhfuil éon chochtaigh chuirí átúla leis mar tá Parliament Europa. Parliament Europa leach amach cén sort isce bheith sad, beidir nach bead a chuir na bríí an san dá séachas agus tá sé se andachar a sinna chuir stacha bleit daine go bead an Europa leach amach caiid an isce mar sin tá daine cans rudí céanna bhí daine cans fu begónaí ach tá sé andachar mar dem just could gan nach bhfuil an choras riáú tíir sáláidir in sin a bótaí tuiche. Bhí ban réir ar a gláirúir sí céim fá nach bhfuil leis Pipeline. Céim fá nach bhfuil dochtarí ar fáil. Céim fá cuasaí áitiúla mar le cuasaí Eorpacha a bhfuil siad a ddíúisteach.
immerke agus chanig moet toegesagten als om heen kon gar roe an agel te hier in sin tag joordine aanchorige agus aan wie hose fi immerke an de Reidens armse friendskeelschen faad na Jorgen de sin fot na si na taten er han tefi an Ukraine is tefi lelle dehe wa chogi dier ha alle agus tá an sinpáirtíe net jeis gohfuil tachtach da op fri achtrúna teachta tíidir sin agus credim go mai rinsá voltaí ag na héróí sin net jeis nará dáforintine ach sca siad voltaí nún sná agus si si cuasí ansachar le léh ach níl sínig dína go Europa per sé a choáinna tí chonel spéisiú choan rud a rinne níl bléine an tachtchaáte ginnar haine na se Europa go bhí há Martin mar ru se lob ní éon éarthir tí chonel agus bhíoh feisre orpacha go bh tatcópa ba fád agus níl bléine onkel an tanadó a libe sin. So clí daine nu se me sé chardach Peter Casey de gla leis nach dafere. Is eerhoor kon nog onpartige onmonnig communication. Agus me sligger geschacht kennen. Met Christmas met manes sak op zeach na me an náte le gen erchers met manes. Tá moet ligé. Ach tá anne is ligge chu agus ri sin vi mar in haarken go fresh. So an ná is moe goel aspe eerhoor een bouw man running to tá gaan na gade. Sé chahar sa tanter Car na gaiile Níl éon iarthóir gahar na gaiile. Ru atá sumta agus sin armadá na híann sin mar gus níos le dtína fao sin ach ní léon duine tá agus is scíorhór an daon sin agus baon bhólt cinach agus chorácha siad chovis mar maiála nachchun an éarthóir le Maidir le cuasaí in Immerke agus tá scéir bhí sé ceiste marrán níos luthe bhfuil fáitir a fudaí faoin ggórá seo. Ó ghuiir bit a géisteach ling agus muid beir an éir nó líne agus nó ina dhé mar chuircuid an chórá se an díospóireach seo líne thuirispócaí ball. Ach maidir le cuasaí in Immerke agus dean daine dúir le Red Sea mar hapla an survey rin siad an Business Post fiú tugad listadóibh cadíon na hábhar se as na hábhar se cetá déanana tuinisdóibh agus dúir siad an costas maireachta maidir leis cuasa Eorpacha. An costas maireachta le chuige sé faoin géad, in Immerke chuige faoin géad, costas faoinir trochaní faoin géad agus sin in híos an cuasaí eachnaíochta sláinte sios go dtí ahrú éráide fé seach faoin géad. Mar sin bhí in Immerke ard go leor ach tannach ar polúil a bheitsaige sin daríire. Agus daine aránó go háirithe maidir leis hiráí astra bhfuil seansa go grúachtáil. Ken tannach ar a bheits ag an éimní seo ar cabhas céimhe daine ach mór an daine. Well sílam go méid níos mó éfacht ar iarthóirí hen féin ná iarthóirí ar na heile, margheall ar an méide tá ráte ach go héin faoi agus an sin an níos agan ar bhéon pobl bre céine nó cean eile a dúirt bhfuil ceach fan géad dá dacóirí a dasting wacha go méid teorn trúan se. Bhfuil agad tá meas gan Mary ófachach an sin agus sílam go méid éfacht níos mó ige an hen féin ná sin nó mar a bheith in fáil nó in na gréil nó in trámeile. Agus béidir san tálach áirithe seo gur binan rud a scuilbach iarthóir. Se san íthar tuaisceart agus láirtíre. Seo láirtíre hir ruúil. Gur binan rud a chuid gansaíochan agus go meach an darna ceann ag fianna fáil nó fin na bhéil. Cá sé achtaí chobe nátrichas le black líar fresin leidán bhóta ní ní nefir de fi sin mar tá sin féin a ggéir bheith meala daine gantar locht daibre an bochta. Agus se na daine is mó etar ggóil se hís leis an méidslína breise a teú. Bhil ar celt seirbhísí lei searb seirbhísí éachchas seirbhísí a bhí. Bhil ar celt seirbhísí orb marála bhfuil ar a daine isteach agus deir siad chéan fág go hamuid a chuslop an teachtracht atá. Sin teachtracht ag chohanna. Andachar a bhíú ní mu a cruúslób, tá a cóíon goú go si léidir náisiúnta agus tá nach chluiste go minic an réaltas ná na príomhfáte. Rádí go bhaine tá ó chogad agus ó imáglú ar fud an dana agus seo hána bhhain
nach an tan ar chail Joe Higgins hí is an gúis céan a chail sé mar go sin na taú le daoine a bhí taí steach in san tála cháir an ná agus bhí a hacóí héin déter se doí an gevóta hen féim lelí ach post me chiaappa bonnige an randa agus go henne bonnige an randa hin féin agus lodgers tá se le tam blianta Tá díine an bhótal go hin féin stoch fiúfechen gomair ken tunnach chu bheige kechte hin ina géil maar Tá mí géisteach le Simon Harris chuin sé seach beidir sé seach ná hinne is agus is léir gohfuil ahrú sa tó napper. Ag a bartí sin ó heh cuasaí in Immercha agus dearchanach a daine gur bart sé sin na chola gur agus bog se anna happy agus ahir sé láthach. Tas gom greibh leidú le déanamhar níochíocht bhaintú Ucráine hansa i sé sinna tachtach. Inse cinnte gin se an happy nar an sé seach agus má éistan tú leis tá sé boga í spéide yes mas meach bin geiste. tús go se geiste ag fille bom principal slí agus agus méid tunnach chuige sin ar an bhóta taig. pobl chus canálach fechar de hála. Chéanna dúása? To Marian mention like sin go méid bogí agus sin de semil fekel ken an dafar a dúr an váta tá turtha an Emilina agus ar ganseachtainine agus an váta a bhí an dail an chun dearnach cin an na ceisní bhí ceist an cos markdála but sin ever a hían a lot is cuair a rudder béile a gist an nadála tá agus sin si am cin cushiony ní hílam gur bhfuair sin féin ag an am sin méadú ar an bváta war grúpháar nach nóir fablachtánachas ná a bhí mar sin gohain sé le grúdaoine brion den méid bhí an agus gur si gur athraí ag an mar grúdaoine strathailt agus tá go fáil daoine strathailt ach tá sé santasa agus scafar bhil cé a gas agus féidir leis an réite athraí agus deacu in athraítá agad agus fiú a rééis can sin mar bhin híon le tá in America a rud a scaran a bhfuil daoine idir chóirla faoi níl cé bhfuil a lá de lún sogam sa clínta John Chléis an gran ásta bhí yoga tá céis na an America a bhád níos chonspadíine sin maihíim ón méid muine clúisiil agus níl sogam tá sé deachar a má daoine níos go sin féanna canán sí agus níos mu Johnny dohar éfa ná bhil sé Johnny maihinna slífa agus tá fin fáil agus fanna géal níl sin chu solar cíarna faoin cinenne chuthaige tá acu. An leanta muidir fad leis nach fáir go goide sé písa éigen leis na mintáirte leis na daine ar an ETS. Béidir nach dáfar den éigen daine dá bhhar. Or go mat an míhas a bláidir se an cabvis ceach láidir sa tá sé. Well an cheist fao sin ná cá James sé mar in san choras bótála tá aganne na heistechan cáinmóin na heistechan. Ach tá bhúid se bh ghlacha leis go méid go an bhóta sin a néid. Agus má hógan tú mar hir roií. Tá línar acu siúd neasblach den fi den seachtain agus fiche. Rinne smó aithna acu siúd ná ning Flanagan agus cuneo session i híchan. In sin tá sílam sé minfortí agus minfortí atá me tútar na cin nach bhfuil beidir san dáil. Ach an sin tá chuigú nó session eile atá sa dáil bhfuil daoine acu agus Bei sé sin chó scapi ach tucha sé ráise den éigen agus is ceis cé cáinmó sé. Agus mátá an bhta etí yes. Beidir nach nimó sé nátir bit beidir gur crumpert a bit. Well, is fúna an cliché gafar úsáid rééis an báta se mé an aimimsir. Anyway, rachfuid reigetí cuasaí an deis. Uighéchan mar a bhí an óhearnach lís agus í bháilí caiidsa óhóid san bháilteantar sin láirtíre agus hir. Sean Kelly Sean Kelly ar náid bouta déir nach córeige nach mór agus é tafar get chóirh dúirdre clúnú ina gail freisin nach mu se an bouta seo Mick Wallace neos blach Rachel Sullivan ó intas glas tá in chuig blianachin agus
cadéadú rás na bliana se. agus Billy Keller Agus bhfuil cear go leis go líana fáil. stocha Sean Kelly cean fór bhríist an commissioner bhíos gan trochháin géad a géhéin agus tíirte clún an cáh nach ní dóm go méid méid céanna ag fin géile an bátaise ag Billy Kelleher stocha sa tarnhad an son an verteletá fé láthir Grace O'Sullivan agus an gohain tas glas agus meisplach méháil stead an bert son a bheith driblód. So tan chaint beidir hiochan irdre clúna bhar agus chláhíochan eile go méid umíocht aine géir an dáibh sin méhálas agus. Ceas an nahiráir nó má hagan. Is tóca gur chail sin féin sol le líon rialta a berta seaamh Kathleen Function agus Paul Garvan agus stoca go bí Kathleen Function cé nachfuil profil an áir gemerkcha stoca gur stoca goil si sin goil seans níos fearr ar an siochan sin a gáiltar eiste gáilm gníon si sin an bhart agus go sin siochan a bhí chu líon í riad a reiste hin féin agus son tá cean eile le líonna súla chimád gur Michael McNamara an tachtán leis plách ó chun de flár bhín se bhíoh se trá na pártaí Loch Dibre a chan is tá sin leis plách bín se nach chlóirech féin ceist chéan a ríis ceist na le chuirsaí fearna orta agus mar sin sa beidir goáileach sena bhóta bhíocha ge chuoine níos liberálí beidir pártaí Loch Dibre an gáile sin ach Agus ceistú an an éfachtach ag costí dála ar an RC is ceart go háirithe agus gan freigraí agus stólam goil anhansa sin ar hiochan fan a caiinte an éire ag sin ré is a déir stocha den gaan dénach ceis fór stocha dína fálagus dína gaile bhfuil éon seans chu tarna ceann gáilt agus stólam go bhfuil beidir ní smó gás ina gailechar dílach pobl réid ceart bháin feice gon díise agus níor John Mullins níon se go bhás pobl bhre nach deirtúil táchaáin ciúin éfacht go cá riige agus ach seansaige tá bhóta mór an son le fáil dína gail ar bhíon tá déirnach. Tin zéir hin se faoi ina gail na bhí an Aristá so bhí sé mar sweeper mar de leis a sweeper se go leú bhtaí agus chu si sin adáis ag dúirta clúna agus sé a há dúirta clúna deire. agus bhí si fannacht. Bhí si fannacht a fe a bhád agus tá go leúr takeocht go ag goin chláás tá se chu siimplí le sin tá mé caiint ní me caiint é se ólichtú me caiint onkelland me caiint choúgroch í land me caiint a riine le pléile fer lá láló gas. Agus tá go leor díine mar sin mé món. Tálaach se. Hasban pobl brenn Irish Times an rotting fresh go. Arthur Lino Jeffrey Gabriel Grace O'Sullivan. Agus Masculine an fénéideach sin an caiintear fadní fé chósaí in impacta bhí seach féin dá glas seo bhí tacht fé chósaí éráid an discuirta. Tá sé mé an discuirsa faríir agus Tuchar mar hapla agus an taire umpur agus ceanar an choáin de sláis ar a geala trein sebhí sí treine an nó seachcha sanach orcé agus mar de neirtá sin an goide sé heb a gohfuil si a ganúirtmór Grace O'Sullivan. Is tócha go sin mhéil agus mátá éos na tá sé cear an choféid. Níl Pauline O'Reilly sa recná an seachna. Níomh hára an nach feibre. Críoch le seo. Bhí fanart an taig láirt faoi gárad spéisiú daine an. I déirmí orpacha go generalta an neirtú tá feici a bhín amplas an níos tír agus a dtíir heile ar an éte chrúa yes agus túsú cinnte chu bheits agus sin má lean mai go dé ríist neirtú eile sa táchan seo ar fud na mórine. Fimmer bhí líana rá san gur tíine óga gohfuil sa scoiltá hí na ceistú seo a meas tíú
spéidir go rud é sin nach tína solis. Ach tá sé sin attack leis an daide tá dianta agus tá ahrú an bhór le taide dianta le háchan fud na hórpa le tamlan was agus le greense nachhfuil stereotype den sean geall gofuil feargar faoin na héanrad nach fé sin sin atá fógáil na páirte san níos mó agus bhfuil dín dín agus bhfuil ná bótá mis na páirte. Maiálar in Immercha? Méálar annach chuid rudí farir an rudí chéine a bhí na gcóí an tal siar a bhaid go dtí na trochatí siad na cóisina chéine bótá an daine Cadé sin? gus na páirte se well ar tú airíon le seis an lí a chur a gine na coswinter then si seis ná den stránse an airtíirteach déana siad cean go lidir ceisna nó ceisna in Immercha agus cuasaí eacnamíochta airíon le teach de dír ar ní a bhíon ar ghaoine ar bhíon daoine fendóchin airíon le teach de dír sin agus tá sé sin atála chumach ná le America mar hampla go géadúir le fada déiríon na paid an son gohfuil níos lúdaín an isidir gohfuil si dóach fendóchi níos lúdaín ar go méid báistí héin níos fearras na martá si déin agus rud an nationál sin stáisianta America agus sin go béidir gohfuil an rud céanna táirliú ar mar sin. Tá rud eile bháin leis ní Eorpach go NTS agus sé sin fú rialach in Eorpa tá séir se taistil ag Siraní ó Chonamara agus an amgáir mar chéile mar létí nationál sa rank mar nasa sin ará. Ní hamháin go bíon na daine tá teachtar seachsananta a bhtódal. Ach na daine bhaid charnéan Iargúlta an éanta sé tá teachtar seach an Frank agus a bhaint aflas as Arbors pitchin agus Arbors seed agus Arbors agus tá sé sinna cinál chuir brofola freisin ar na daine. Tá an Marine Le Pen gus le Rossford from Davis sin agus deire cuasaí gailge ná léo go bhistan san náin go mór an godí seo ach daine híl beidir go stádas na gailge socrthe sa Parliament agus ach a bhírinne dénach scéal mór fé agus fé an cheúir ag an réaltas agus é chlutanga gá bliana hin ar fógraíoch go raibh deire teach leis an bhéalú ar bhí an bhéalann sorpa sé sin go stádas omláin sa deire ag an bhéalge agus an son go ceann bótáil cinenne sa Parliament mí a bhharrta go gurfií sína leis an bhéalú sin gotí deire ché term eile be fé né agus Chris McManus an te duine leir amach faoi ag an nám tarrátas díanta ag Sintí orchu atá sef sa deisgurt agus ach seach sin níl mór an pluiste an fé seo so go raibh anna cheúrán agus níon an rialtas gasca fé seo ag an nám is gosúil mar scéil go mí fnach chuí blion eile a leid nó go méid stádas omláin an réilte. Agus fáid bhfuin le fáid sethe a bhfuin leis an tíir seo mar sinnatá nás bheith chur na hatangarí agus na heistróir seir fáil den óir níle gaiirí le sin íanamh a seán echar é dhéanamh a chuoineh ag an nám céine go bhfuil an rialtas. Sa gealún tú go méid fé fáin géamh darcaigh an fearcaigh nua na seirbhíse weblí go méid siad in gaiintóirí gaige fin míon trocha, so is go nach go léon ceachta álam chuin mar ní dólam gohfuil mór an cuasaí nua á mú chun freistal ar néile a bheith an sin gan trácht ar néile atá sa Brusile. So le an camhaintas mána polúir a bhí seo bu an déanta agus mór an le déna. Bhfuil áras ar réon nó bhfuil muíine ag dunar das racha go bheicmid. Sin rud faoí agus dean an tarrastá Thomas Byrne mórráid is Rochelle fáidá leid ag buístát nó muir lehas an éiche. Ní na daine teachtamachchas na scalaíon agus na choláistíon seo sáhailte ar an ábhar éana agus be se a testáil tá na postna san Rochelle níos háintí. So méidetá hána lút tá si a galchan Rochelle, mas féidir lo. agus an nachhfuil hána lút. Níl tórú, tá sé doiste tí
maar tas is dat ken het status David de blianta o do de macht status eigenlijk. Agus ham go siir David de blianta vin hédacht an no do we as a last shows mar ní ran go éan tiskit. Agus tá go bad níos bonú sin a chu cuasí fiú le pressure. Siúr look go mai gailge na postí tacht amach an sé. Agus má mé ní caafar cinú gohfuil dóhan bhfuil ag na daltaí sin le ní dún. Well, the much golden ashton san school so being a long cancer stuff shot and you an cancer be and Kyon early more she tas by goal can an channel a gun in a me go quickly and ta on goal ashar able to beg over o Erin agus ve astri son har but she go intachen you whole much cancer be chilly pushed event agus a rud more hole me a couple dan a bunch lei ashton Europe na Nero pushed fresh Croatian Nero onachar hannig a drama vi interracial alana vi han wala agus lonny should he an ration air a fi should Johnny push here near hannig medu the service area fine let a land status agus Astrachan agus a channel fine agus tasagum well she near to a ro Flasi in a cursory level tas ta agus like tas na cursi achang and he go kinoan file in air and shooting olive Daniel feuding heligus is how like Yana and Natasha Deer here and Chang had like a bear. Tá inú le an op le líana si na cuasí ní áí mé bheith elte trí bliana. Síl chórá eile agus go síl agus an gorá de in de flé liv. Maar nog een scourge of de koepel de rock, dat is waar een togration on core on D-sport of jar fat. It's maar goed en tra large bond toerish punkai. Tasha gaan winnen met toerish academic parliament in Europa. Achar nooit niet love. Agus ní bheith lábh parliament na Europa san ábhar eilsítear sa tra na aon ragracht orthaí ina le. Agus bé an díospóireacht seo agus go leor ábhar eile sa tra chéanna. Na fáil tuairis agus fáilte a fuair mar be atá duine be faoi olc má donna ach ní ágam sa sin ach fíorhuichas a gháil liver fád áine seántaigh agus máirin. Gurmachaí.